calda, vero Matteo? Oh, stai un po' che ti rinfresca le idee, vieni, vieni. E la Acqua fresca più inizio, il. Adios! Ciao. Ciao ciao. Alla prossima! Bye!